Croeso i chi yma i'r Gell unwaith eto. Dwi'n ymwybodol bod rhai wedi mynd ar wyliau, ond os ydych chi'n llwyddo i ymuno efo ni, wel, dwi'n falch iawn o gael eich cwmni chi, gan obeithio bod chi'n mwynhau a cael amser braf. Efo'r amodau'n llacio, wrth gwrs, da ni'n cael teithio. Da ni'n cael crwydro mwy. Ac ochr yn ochr ar pryder mae rai ni deimlo o weld torfeidd yn Abersoch a manna eraill. Mae yna lawenydd, wrth gwrs, wrth i ni fedru ymweld â ffrindiau a theulu, ac os ydy'r tywydd yn caniatáu eistedd mewn gardd i gael sgwrs a phaned. Ond cwpl o weithiau yn ystod y dyddiau diwethaf, da ni wedi cael ymwelydd chydig bach yn annisgwyl yn gardd ni, a diolch byd i wneud efo llacio rheolau'r pandemig. Wrth fendi'r gwely, dyma sylwi ar rhywbeth yn symud yn yr ardd gefn. Rwan, dwi'n ddigon cyfarwydd ag ambell i gath yn crwydro ein gardd ni, ac fel un sy'n ceisio denu adar i ymweld â ni, dwi ddim yn rhy hoff o'i gweld nhw yn rhy aml. Ond nid cath oedd y tro yma. Dreunog oedd wedi dod ar ymweliad, a mod i bod yn ôl ar ôl hynny a'n unau bellach yn rhoi chydig o fwyd allan i'w ddenu os gallwn ni. Dyma ymweliad annisgwyl, ond un yr ydym wedi i groesawu. A bob nos, da ni bellach yn specian allan i weld os ydy'r dreunog yna. Mae yna hanes am un arall gafodd ymweliad annisgwyl yn y Testament Newydd. Oedd y diwrnod hwn wedi dechrau fel pob diwrnod arall yn Jericho, efo'r posibilrwydd o wneud dipyn o arian yn pwyso ar feddwl y casglo trethi bach. Ond beth oedd na ryw gynnwrf. Oedd pawb yn sôn fod y proffwyd o Galilea ar y ffordd, a dyma hwn yn brysio allan i geisio i weld. Ond oedd dim posib. Oedd y dyrfa'n rhy fawr ac ynte, wel. Oedd o'n hen gyfarwydd a phobl yn ei alw fo'n titch yn y dref. I ddweud i gwir, oedd hwnnw'n un o'r ffigenwau mwyaf cwrtais oedd o'n y gael. Ond oedd o isio gweld yr arglwydd Iesu. Felly dyma ddringo coeden i gael golwg. Ac wrth i'r dyrfa glosio, fe glywodd y geiriau cwbl annisgwyl. Saceis, tir di lawr ar ddynion, mae'n rhaid i mi aros yn dy dŷ di heddiw. A dyna bu oedd ymweliad annisgwyl. Yn wir, os oedd Saceis wedi synnu, mi oedd pobl Jericho, pobl barchus Jericho, yn sicr yn anhapus. Dechreuodd pawb brwgnach ymlaeth ei gilydd gan ddeud, mae wedi mynd i letu at ddyn pechadurus. Ond doedd Iesu ddim yn poeni am be oedd eraill yn ei feddwl. Oedd o am ddod i mewn i gartref ac i fywyd Saceis. A buodd y talp bach o hunanoldeb byth yr un peth. Dyma hanner fy eiddo syr yn rhodd i'r clodion, ac os mynais arian ar gam gan neb fe'i talaf yn ôl bedair gwaith. Heddiw, medda Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Oherwydd mab i Abraham yw'r gŵr hwn yntau. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Ar un ydy Iesu heddiw. Mae'n barod i ddod i mewn i'n bywydau a'n calonau. Ond efallai'n bod ni chydig bach yn anfodlon i'w adael o i mewn. Da ni'n gwybod fod yr ymweliad hwnnw yn mynd i'n newid ni. Oherwydd mae Iesu'n dymuno dod i mewn i aros a gosod i stamp ar bob tamed o'n bywyd ni. Daw i aflonyddu, fel sŵn o gwynt yn chwythu yng ngherdd enwog Kitchener Davies, neu'r Hound of Heaven yng ngherdd Francis Thompson. Mae yna hanes am ryw hen wreigan fach ddiwiol, oedd yn enwog am ei dywioldeb ac oedd hi'n byw mewn rhyw fwthyn bach tlawd yn yr Alban. A fe ddoth y Frenhines Victoria i ymweld â hi, a hyd yn oed i gael paned yn ei chartre. Wedi iddi fod, dyma rai o'r pentrefwyr yn mynd ati a holi. Wel, pwy di'r ymwelydd pwysicaf i ddod i'ch cartre chi? A dyma hi'n ateb yn syth, wel, y Frenhines Victoria. Ac oedd y pentrefwyr yn meddwl bod nhw wedi dal hi allan. O, y Frenhines Victoria? Oedden ni'n meddwl mae Iesu oedd yr ymwelydd pwysicaf eich cartre chi. Edrychodd yn syn arnyn nhw,
ac ateb yn syth. Ymwelydd? Nid ymwelydd ydy Iesu, mae o'n byw yma. Ia, a dyna mae Iesu eisiau wneud. Mae eisiau dod i fyw yn ein calonau ni. Tydi o ddim yn torri mewn i fod pawb yr un fath. I rai mae yn dod fel corwynt. I eraill fel rhyw awel dyner neu ymwelydd yn dod yn ddistaw fel y drenog swyl yn llithro i mewn yn dawel i'n gardd ni. Ond pa bynnag ffordd y daw o, os oes na aflonyddu, mae'n dod gyda maddeuant yn ei wedd a bywyd newydd. Dwi'n ein cofio y foment bron i 47 o flynyddoedd yn ôl pan agorodd gliciad fy nghalon i mewn ystafell wely fach ym Mangor ucha. Yr cwestiwn oedd yn hongian yn yr awyr yn fy meddwl i oedd. Wel, sut fedre un mor bur a glân fod yn barod i rannu fywyd efo rhywun fel fi? Ond un felly ydy yr arglwydd Iesu. Yng ngeiriau un o'n hemynwyr, parod yw i wneud ei gartref yn y galon euog ddi a'i phrydferthu a grasysau gwerthfawr ddoniau'r nefoedd fri. Ac os oedd o'n ymwelydd annisgwyl y noson honno, wedi mi agor y drws, gallwn ni fel Saceus i groesawu'n llawen, a diolch am y maddeuant oedd yn ei weddo, y tangnefedd oedd i'n nghalon ni, a'r bywyd newydd yr ydw i wedi brofi yng Nghrist. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch dy fod ti'n curo ar ddrysau yn calonau. A da ni'n diolch o ddiwn tad dy fod ti'n barod i'n helpu ni i agor y drws ac i ti gael dod i mewn i aros. Tyr Iesu i aros yn ein calonau ni. A heddiw, bydd nid yn ymwelydd, ond yn berchen yn calonau ni hyd yn oed, yn byw yno ni a thrwom ni, yn dwy'n gogoniant i dy enw. Amen. Wel, heno mi byddai'n chwilio eto i weld os yw'r drenog yn dod, ond yn ystod y dydd, dwi am brofi cwmni fy ngwaredwr. Dan eich bendith.